Kabayatan na ng bigunt-lata dagiti umili kanda duma grupo iti Panagtubngar na iti plano nga exploration activities ti North Luzon Mineral Resources Corporation iti Kasibun, Nueva Vizcaya. At a follow-up ni Dianne Monica Tucay. Masakit lang kasi sa kalooban ko bilang isang nanay. Kasi marami po akong anak, ma'am. Hindi naman po ako nakakasiguro na yung mga anak ko is makakapag-aral sila. Yung sinasabi nila na yung pag-unlad, naniniwala pa rin po ako, ma'am, na yung totoong kaunlaran is yung safe na lugar at saka yung kabuhayan na pwede nating ipamana sa ating mga anak. Dayta ti sentimento ti maysa nga umili iti Kasibun, Nueva Vizcaya. Iti agtultuloy nga Panagtubngar da iti posible a panakituloy ti exploration activity ti maysa a kumpanya ti minas iti lugar da. Kalpasan na winasuwas ti korte ti reklamo kontra kada Bishop Jose Elmer Mangalinaw, Father Christian Dumangang, kanda dumapay iti June 24, itaabulan ti Hulyo, nang ipila ni North Luzon Mineral Resources Corporation Representative Jaime Atayde, iti kaso a cyber libel kontra kini Attorney Edgar Balgos, Attorney Fidel Santos, kini Florentino Dinos II, Presidente ti Dupax del Norte Environmental Defenders. Sigunmet kini Attorney Fidel Santos, abogado ti maysa a grupo kontra iti panagminas iti Nueva Vizcaya, dagiti lugar ti pauken kakidugan iti umili ti Kasibun, Nueva Vizcaya, ket saan nasakupan ti Certificate of Ancestral Domain Title 12, gaputa sigud a paset daytoy ti Government Proclamation wenno resettlement area sakbay ti panakaypasdak ti kadti, ken sakbay ti panakaypaulog ti Indigenous Peoples' Rights Act. Inlawlawag ni Santos agaputa imuno ti Proclamation 1498 nga may ti Ipralo ken kadti 12, masapol a bigbigan ti kadti dagiti makunkuna a prior rights nga adda idi sakbaypay anay deklara ti ancestral domain claim. Idila ang July 14 nang isayang katmet iti protesta dagiti residente iti Kasibu ken Dupax del Norte kontra iti Mines and Geosciences Bureau ken Department of Environment and Natural Resources tapno iparikna ti Panagtubngar da iti mining exploration permit nga impaay ti ahensya iti nasa a korporasyon nang ipila ti Act Teachers Party List iti ganda tapno imbestigaran ti Kongreso ti operasyon ti North Luzon Mineral Resources Corporation iti probinsya. Suportado daytoy ti Diocese ti Bayumbong ken Integrated Bar of the Philippines Nueva Vizcaya Chapter kadua dagiti umili. Aging gaita, agtaltalin na adlata ti panagbantay dagiti environmental advocates ken umili, iti inaramid da abarikada iti naduma-duma a paset ti Kasibu, Nueva Vizcaya. Dianne Monica Tucay, para iti Pagilian.